chicos, bienvenidos a Divermas. Hoy tenemos un montón de botecitos de chuches rellenos con componentes de slime. 2 o 3 de ellos tendrán las chuches y el resto espero que tengan pegamento, espuma, activador, adornos. Estamos por aquí mi compañera rival y contrincante y yo, y vamos a ver quién gana y quién va a perder, y le va a salir pues las chuches. Yo voy a remover un poquito. Uno por aquí, otro por allá. Que no se diga. Bueno, pues estamos listas y vamos a ver cómo empieza y cómo termina este reto de no escojas la chuche Equivocada. equivocada. ¿Quién empieza? Yo. Vale. Hoy el rojo. ¡Oye, qué pesa! ¡Chuche! ¿Chuche? Muchas. Sí, tiene pinta de chuche. Es un poquito denso, un poquito amarillo, mira. Has empezado mal, muy mal. Ya veremos si hay más chuches. De momento, punto negativo. 1 menos para mi compañera. Es para mí. Está enfadado, pero ya vamos a ver si tiene motivos o no tiene motivos. A ver, ¿qué trae? Azulito, ¿qué pinta tiene? Puede ser detergente, ¿no? Es detergente. O puede ser... ¿Sí? ¿No puede ser pegamento? ¿Cómo No, le? detergente. Es detergente Lo sabía. líquido. Qué bonito, parece una piscina. Este es chuche, chico. Bueno, te toca. Anda, hemos cogido 2 rojos. Las 2 hemos optado por el rojo. Vamos a ver ahora otros colores o si prefieres repetir, repite. Venga. Yo voy a seguir con el verde, a ver. Hoy no llegas. Este de aquí del fondo yo te Sí. lo alcanzo. Toma. No pesa nada. ¿Qué habrá, chicos? ¿Qué Muy bien. ¡Wow! Empate. Bueno, no empate, no. Detergente azul. Uy. Mira qué carita, que está muy contento. ¡Boom Spray! Vamos a ver qué trae. ¡Hondo! ¡Mira! Pegamento. ¡Pegamento! ¡Qué suerte! ¡Arrea! ¡Oh! Ay. ¡Pero qué emoción! Bueno, de momento no va mal la cosa. Estoy Bueno. satisfecha, vale. Voy a rebañar todo así. Mucho pegamento quiero. Slime grande. Ay, bueno, ya está. Una gotita. Bueno, chicos, yo voy a seguir por el verde. Otro verde. No, mejor el azul. ¿No? Vale. No, este. Va a salir que toca. Qué bien, sonríe. Vamos a abrirlo. Suena. ¿Pesa? No, son ojitos. A ver. Mira. Es que no se ve mucho. Mira si lo echas, a ver si lo vemos bien. Ojitos. ¡Ojos! A ver, que los veamos bien. Mejor así. ¡Ay! Perdón, señor. Pues ayuda un poquito. Mira qué mono. Sí. Uy. Chicos, si me va a quedar bien, pues vale, pero es que no me gusta tanto. ¿No te gustan? No, pero ¿No? el de Liber va a quedar como el de antes. Ah, el de la otra vez me quedó verde, ¿no? Sí. Es verdad. Yo voy a ver y como le he derrumbado, le voy a recoger. Vente conmigo. No sé, no tengo ni idea. ¿Cuántas lentejuelas? No tiembles, hombre. Por cierto, hemos hecho un vídeo de este juego súper divertido. El Tumble, Tumble se escribe. Y la traducción es no tiembles. Bueno, jugamos ayer y fue súper divertidísimo. ¿A que sí, ves? Fue genial. Y no sé quién ganó, no me acuerdo. ¡Oh! ¡Ay! Riscos. ¡Una especia! ¿Qué es esto? ¿Una especia? Sí. Bueno, huele, a ver, perdón. Huele a chicle, chicos. No, pero huele, podría ser un té, ¿no? ¿Té verde? Sí, té verde. Uy, No hemos cogido paleta. ¡Ay, no! Espera. pero no sé cómo va a acabar. Toma, la que quieras. Yo, esta. Vale. Voy a empezar a remover un poquito así, todo. Yo. A ver que se vea bien. Así. Ah. Bueno, tengo un jardín. Mira, antes tenía una piscina y ahora tengo
piscina y jardín. ¡Qué suerte tengo! ¡Qué maravilla! Pues yo tengo como vampirina. Piscina de ojos de vampirina. Escoge. Voy a coger este verde. Estoy un poco pringosa, chicos. Ya está, chicos. Yo creo que ahora sí y... ¡Ay, señor! ¿Qué? ¿Qué te ha tocado? ¿Qué es? Chuche. ¡Chuche! ¿Otra? Otra. ¡Uy, qué mala suerte! Mira qué piscina. ¿Tú crees que vas a poder hacer un slime con esto? No. Bueno, vamos a seguir, que quedan muchos botes y... Este, el que gruñe. A ver, no sé qué tiene, no tengo ni idea. ¡Ay, qué bien! ¡Otro pegamento! Mira. ¡Rosita! A ver si cae. Oh, qué bien. Mira. Podría ser caramelo, también tiene esa pinta. Caramelo de fresa. Pero no, es pegamento seguro. Sí, dímelo un poquito, por favor. ¿Que se te doy un poquito? Yeah. Esta gotita. Toma, para darle un poquito de color. Vamos a ir adelantando para que se vea bien. Bien. ¡Hala, hala! Así mejor. Perfecto. Tú tienes uno. Bueno, Ahora bueno. sí que está bonito. Con tu ayuda de Steven. Seguro que hay quien en los comentarios en este momento está diciendo que no se puede hacer eso, que es trampa, que no se puede, que... Bueno, pero nosotras somos bastante flexibles y yo le he dado Mira qué bonito. Ahora una pizquita de mi pegamento. ¿Por Tampoco le va a sacar de ningún apuro. me toca. Te Ahora toca. Sí, sí. Vamos a por el rojo. Ay, llego. Ay, no. ¿No? No, mejor no. Vale. ¿Pero? No vale. ¿Qué pasa? A ver. ¡Ah! Y sí. ¡Ey, ey, ey! ¿Seguro? Este. Anda. ¡Flammy! Flammy. Oye. Flammy. Flammy rosa. Ay, ay. A ver si lo sacas. ¿No puedo? ¿Puedes? No. Es así, es Bueno, igual. chicos, mira, aquí está morado. Porque mejor. Es que necesito un poco de trampilla, pero da igual. Sí, sorpresa. Nos ha sido imposible Ay, aquí. sacar este foamy que hay aquí dentro. Ahí está. Es muy difícil. Y entonces, pues, nos han dado otro que es un morado. Que para el caso es lo mismo. Foamy de color morado. Que eso no se ve. ¡Hala! ¿Tú te crees que esto, de este líquido pantanoso, puede salir algo? ¿Algo parecido al slime? No sé. Venga, que voy. Hoy estoy, bueno, absolutamente prendada de lo rojo. Elijo color rojo y a ver qué sale. Espera, a ver. Bueno, ¿qué puede ser? ¡Ah! Ya sé. Pompita ¿Sabes de qué es? líquido. No. Chuche. Creo que es líquido de lentillas. ¡Ah, qué suerte! Y este es el que tú no quisiste. Precisamente este frasco, este bote. Venga, ya voy. Mira. ¡Uy! Mira. Pues chicos, yo voy a elegir este. ¿Cuál? ¿El azul o el verde? Sí, el azul. Toma. ¡Oh! ¿Qué? ¡Oh! Adornos, por cierto. ¿Solo te han salido adornos a ti? Sí. Yo quiero adornos porque el slime seguro que lo tengo. Mira. Estrellitas. ¡Ah! ¡Qué bonita! Bueno, el tuyo va a ser todo apariencia y el mío va a ser todo slime. Bueno, ya veremos si lo podemos arreglar. Vale, este me toca. Echamos un poquito a cada dos, ¿vale? ¿La mitad para cada una? Sí. Pero bueno. Bueno, vale. No sé qué es. ¡Hala! Ay, bien. ¡Pegamento! Ay, todo Bueno, pero qué suerte tengo, ¿no? no. Yo no más. Un poquito, chicos. Ay, no cabe. Mira. Bueno, esto parece unas espinacas así molidas. Que es como... Qué farragoso está. Bueno, yo voy a comenzar a remover, creo. ¿Empezamos? Tú también, remueve. Entonces, ¿qué? ¿Te ha tocado pegamento? No me ha tocado nunca pegamento.
Ni pegamento, ni detergente. Pero bueno. Qué Mira, mal. que yo lo voy a coger ya, ¿eh? No, dímelo. Sí, yo tengo ya mi slime casi. Mamma mía. Un poco pegajoso, un poco. Ay, Vamos a un poco liar. pegajoso, pero. Mira, espinacas. ¡Ah, qué bueno! ¡Ay! ¿Cómo? Mami mía. Ay, chicos, qué mal. Es un poco triste. Ay, no, qué. Mira, me ha quedado todavía un poquito, un pelín pegajosa. No. Os voy a enseñar mi slime. Mira qué chulo es. Ha quedado como con un brillo satinado. A ver, wow, sí, es verdad, Tiber. Y tu slime ha quedado súper bonito. No se ven los ojos, están pues por ahí dentro. ¿Dónde? Ah, mira, aquí hay un ojo. Sí, uy. ¿Y las estrellas dónde están? ¿Se han caído? Ay, no, estaban aquí. Mm. Pero había de plata. Oh, les hemos tenido que echar un poquito de activador, les hemos echado líquido de lentillas. Y también, Oh. esto es como un jardín. Bueno, pues votad por el slime que más os guste. Nos vamos a hacer aquí un lío, los vamos a mezclar. ¿Los mezclamos? Que está tan de moda. No. Los mezclamos, ¿no? ¿Lo Yo quiero quieres? el tuyo, Ay, que me zorra. encanta. Vale, pues toma. Ay. Te lo regalo. Me quedo con el tuyo, que me gusta también más el tuyo. Adiós. Si os ha gustado algunos de otros slime, pues decímoslo en los comentarios. chulo. Y aquí tenéis el otro vídeo que hacemos el otro día. El de ayer, el del Chulísimo. tumbal. Tumbal. Un besito súper fuerte para todos. Uy. Qué lío. Adiós. Adiós. Mam.